Республикада Чиңіс кӱніне тимненіс иң хызында парча. Улуғларға кӧріл парған ахчалығ полызығ ідӧк пиріл сыхты. Мында чоох парча чылда пір хати пирілчеткен хазна хабазиинаңар. Ол Чиңіс кӱні алнынҷа кибірлі тӧлелче чаа ветераннарына, ӧкіс халған ипчілеріне, тыл істенҷілеріне, Ленинградтың хурчаанда полып ирееленген улусха. Республиканың бюджетінде ле пу кирекке 30 миллионҷа салковай салыл парған. Пылтырғызынаң 10 хати кӧп. Тӧлелчеткен ахча сині ӧспеен, иң кӧп 5000 салковай аларлар чаа араласчылары. Че пу чылдаң сығара пу хазна хабазии ідӧк чаа палаларына пиріл сыхты. Ол палаларны піс орыс тілінең «дети войны» тіп адапчабыс. Ол полызығ чылда пір хати ле пирілер, 1000 ахчанаң. Пістің Асхыс аймағында 1414 кізі ол категорияға кірче. Чаа палаларына пістің саналчалар 1 январь 1928 чылдаң тӧрееннер паза 2 сентябрь 1945 чылға читіре. Республиканың ӱлгӱлері Хакасиядағы чонға социальный полызығ пирер законзар алызығлар киріп, чаа палаларына хабазар хоза оңдайлар табарға кӱстенгеннер. Че республиканың алымы улуғ, аннаңар пу сурығ сағам пӧгілгелек. Пӱӱн Хакасияда ла пу категорияа кірчеткен 24 муңҷа чуртағҷы саналча. Кічіг туста Илбек Ада чааның яңыланызын кӧрген кізілер постарына турыстығ хайығ сағыпчалар. Кил пирчелер пістерге пілерге, оларға пірее льгота пар ба, чоғыл ба, чаа палаларынға, паза ам килчелер, оларға полар ба пірее полызығ алай полбас па тіп кил пирчелер, сурапчалар. Піс оларны кӧрчебіс, списокке кіргеннер, кірбееннер бе. Ветераннар тізең уғаа асхынах халдылар. Асхыс аймаанда ла тӧрт ле чаа араласчызы чуртапча. Оларның санында Антон Иннокентьевич Селегеев. Совет армиязына чазы чииде 1943 чылда тартылған. Службаны СССР-ның іскеркі хырығларында 7 чыл апарған. Илбек Ада чааның пастағы кӱннерінең сығара фашистернең тоғыр кӱрескен улуғларыбыс пу тусха халбады даа. Че оларның киреен ундударға чарабас. Олар пістің амыр хонығыбыс ӱчӱн тыннарын, хазыхтарын пир салғаннар.